Aziya Iranor ekkán bodda ferecanir hóbor, yían kiyóin hoilé, geldó 28 Februari 2026or mazé US adde Israel miliyóre Iranor uore ze sular mazé etek goijjé, é sular mazé 40 zonor uore militeri lidar ókkol, hókumotor manúic ókkol cóhid óiye. É cóhid uwáttu aziya sairgúa maincóre zonaza forar hotá yían kintu fúnte asán de. But femili lá buliyóre nizor decóitta maincólla hotá yíanoré esep gorón bodda muckil. Aññí onoráre muktosoror mazé dahái honnúa honnúa zonaza foráibo de yían. Azi óilde 12 Marc 2026, din óilde bicíbbar. Aziyar riport mutafek zana zadde Iranor ze ekkán toón asé Teheran yíanor mazé, yíantu 28 Februari 2026or mazé Israel adde US loi miliyóre ze eggúa bodda estráik goijjé, é estráik íbar mazé Iranor mazé militeri lidar 40 zonor uore cóhid óiye. É 40 zonor uore cóhid óiye de íntu aziya sairgúa maincóre zonaza forádde dahá zar. 1 lombor, Abdul Rohim Musavi, Chief of Staff of Iran's Armed Forces. 2 lomboror mazé óilde ki Muhammad Pakpur, ibá óilde ki Commander of the Islamic Revolutionary Guard Corps, eddulla mikká IRGCr kuekere muriya. 3 lomboror mazé óilde ki Aziz Nasir Zade, ibá óilde Defense Minister, kakuere Wengiriso. 4 lomborot óilde ki Ali Shamkhani, Senior Security Advisor to the Supreme Leader, luncore akrempe, yáni yaggúa yó de senior zeggúa Supreme Leader accíl, Ayatollah Ali Khamenei, íbaré aidiya dito de yá, yágguaré sóilto de yá, yágguar fáñti fáñti táito de yá. Eré ze sairgúa maincór zonaza forár hoiyí, é sairgúa maincóre zonaza foráibar cómot mazé ze hodún manúic zonazar mazé cámil óiye, ítara Israel adde Amerikalla buliyóre bodda boddua maiggé, kiyá ítarar estráik íbar zoriya Iranor becá-becí mochúr lidar ókkol cóhid óiye dé tolla buliyóre. Ar iín honó am manúic no, iín militerir bodda bodda lidar ókkol sair zon. Aññí te ze sular mazé bídiyo banair, é sular mazé zonaza foráibolla buliyóre redi goijjé de yá. Aññí bídiyo ibá banaiyí dé aró 5-6 baze, tóile etukkúne zonaza foráiyo giyói. Cúkuriya, onorá añára ki goríyum, musúlman báiyain zettót eccó tóile insán, ítarallá buliyóre dua durud goríyum deri. Allah ítararé bála zagar mazé dakíl gorók, amin. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarkátuhu. Onorá ze bídiyo Facebookottú soór, onorá yián buzíba dé cenel íba YouTubeot óde óde asé.